Maqtaeq nae bof-eu Laqkhaq caer-eu Guiqlanq dawq, Maqtaeq yawhuiq 1. Heu-aq, Aqbyaqhaq hawr-eu Daqbir-anr nae gui ka lef-eu Yeqsur Kali-euq tsuif mae. Aqbyaq-euq aqli Irtsav, Irtsav-euq aqli Yaqkov, Yaqkov-euq aqli Yurdav, aqha maernmr mae. Taqmaq or nae daefle-euq Yurdav-euq aqli Paqyaev hawr-eu Zeqlanq, Paqyaev-euq aqli Heqzaqloq, Heqzaqloq-euq aqli Lam, Lam-euq aqli Aqmirnaqdaer, Aqmirnaqdaer-euq aqli Naqshoq, Naqshoq-euq aqli Saqlaqmoq, Laqhar or nae daefle-euq Saqlaqmoq-euq aqli Bawrzav, Lurta or nae daefle-euq Bawrzav-euq aqli Awrbaev, Awrbaev-euq aqli Yeqshaer, Yeqshaer-euq aqli sanqpaq Daqbir mae. Daqbir-euq aqli Sawrlaqmoq, Sawrlaqmoq-euq aqma-aq, Urliryav-anr huqzanr ir-euq mae. Sawrlaqmoq-euq aqli Leqhawrbamq, Leqhawrbamq-euq aqli Aqbiryaq, Aqbiryaq-euq aqli Aqsaq, Aqsaq-euq aqli Yeqhawrshaqpar, Yeqhawrshaqpar-euq aqli Yorlamq, Yorlamq-euq aqli Awrzir, Awrzir-euq aqli Yawrdamq, Yawrdamq-euq aqli Aqkar, Aqkar-euq aqli Heqsaqgir, Heqsaqgir-euq aqli Maqnarseq, Maqnarseq-euq aqli Aqmov, Aqmov-euq aqli Yawrshiv, Yawrshiv-euq zaq Yeqkawrnir, aqha maernmr mae. Heu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Baqburloq mirkhanq-anr binyaef ka ghae-euq aryamq-anr keuvni gui ka lef-eu tsuif mae. Baqburloq mirkhanq-anr binyaef ka ghae ghaq mirtsa par gui ka lef-eu tsuif-aq, heulof-aer mae. Yeqkawrnir-euq aqli Shaqtirlav, Shaqtirlav-euq aqli Zeqlurbaqbeqlar, Zeqlurbaqbeqlar-euq aqli Aqbirov, Aqbirov-euq aqli Erlirkmq, Erlirkmq-euq aqli Aqzawq, Aqzawq-euq aqli Zaqdov, Zaqdov-euq aqli Aqcmq, Aqcmq-euq aqli Erliruv, Erliruv-euq aqli Erlaqzaq, Erlaqzaq-euq aqli Maqtaq, Maqtaq-euq aqli Yaqkov, Yaqkov-euq aqli Yorsaev mae. Kali laer myanr-euq Yeqsur-euq zaqbaw aqma Maqlir-aq, Yorsaev-euq nymrdanq mae. Aqbyaqhaq-anr nae Daqbir-anr keuvni 14 tsuif mae. Daqbir-anr nae Baqburloq mirkhanq-anr binyaef ka ghae-euq zir-anr keuvni 14 tsuif mae. Khoerzir-anr nae Kali-anr keuvni 14 tsuif mae. Yeqsur Kali daefle-euq garkawv-aq, heulof-aer mae. Aqyawf-euq aqma Maqlir-aq, Yorsaev-anr danqdzaq ir-eu gharduq ngaeqcawq tsaev taq-euq mae. Aerkhawf, Maqlir-aq, aqyawfnyaf oe mr maqbar minav-aer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae zaq tsaevler-euq garkawv, yawqhar yawqha yasiq-euq mae. Yorsaev-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Maqlir-euq myavpyawq narmaer cawvni aqyawf maqjanr mawf-eu mirnae, aqyawf-anr maqbi siq-aer ciqcurni ghawq tsaev ma laer noeq-euq mae. Khoerlof-aer sharnoeq luf-eu aryamq-anr, aqyawf yufmav mav-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aqyawf jawrgar dovle-awr, heulof-aer aer-eu mae. Daqbir-euq aqli Yorsaev-or, Maqlir-anr sheuq-eu garkawv taqnoeq shaq. Aqyawf zaq tsaevler-euq-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae mae. Aqyawf aqli tiq li ciq taef-a. Aqli khoerli-anr Yeqsur laer nawr myanrnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqli khoerli-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr iqbax lafkhoer kakhof dovnaeq taef-a. Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-anr ghoe-awr aertaq-euq dawq byanlarni khoerlof-aer bipyeuf lar-euq mae. Zaqmiq yawshawr tiq ghaq zaq tsaevler-awr, aqli tiq li ciq taef-a. Aqli khoerli-anr Ermaqnoeqlar laer myanr taef-a laer aertaq-euq dawq jav-eu mae. Ermaqnoeqlar laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aermawf-eu mae. Khoernar, Yorsaev uqnoeq noeq lar-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer nae aqyawf-anr aernaeq-eu lof-aer, Maqlir-anr sheuqdanq dzaq-euq mae. Aerkhawf, aqli khoerli maqdaef le khoerkeuvni, aqyawf Maqlir naeq-aer maqyuf taf ni jawr-euq mae. Aqli khoerli-anr Yeqsur laer aqyawf myanrnaeq-euq mae.